nai mafaufaunga faleanganga e tomua ai le aso nei. O le manatu au tu o lo iai le tusi faitau aso, fesanga inga ma le atua. Fesanga inga ma le atua. O le salamo e valus fulu ma le lua. O le salamo o lo whamatalaina o le pese na tūsia le tangata ingoa ia asafo. O asafo o ia lea na tai mua i lona le siufofonga maalie le langi ina o vi inga. O le ata mai foi na fatu ai pese. Na pe pese ai tāpua inga Israelu i ona pō le whenga inga tuai. O asafo o le tangata o le musika. Sa whenga i ona pō tā vita ma Solomona. O le leo maalie o asafo ma le ata mai le musika. Sa pese i luma o le atola au o le atua. O aluatu le solo a Israelu i Jerusalema. Lea foi e whapel mo i mau o asafo. Na ia fatuina le salamo le valus fumo le lua. A mata to toa asafo. I tau manga o le oranga i ono po i lalo puleanga a tā vita. Ma Solomona tupo o Israelu. O le salamo le valus fumo le lua. O lo whaunga ina e asafo e momoli ai. Lana ngā ruenga wha perfeta. Le ngata mo tai o Israel. Ai whapea foi le awao tangata umalava. O le autu o le salamo e valus fulma le lua. O lo whasanga ai asafo e tola ulau. Le mea tau o le wha